amigos, bienvenidos a mi canal Antonella Kids. Hoy vamos a aprender el abecedario con su sonido. La A suena A, la B suena B. La C tiene dos sonidos, uno suave y otro fuerte. La Ch suena Ch, la D suena D, la E suena E. La F suena F. La G tiene dos sonidos, uno suave y otro fuerte. G. La H es muda, no tiene sonido. La I suena I. La J suena J. La K suena K. La L suena L. La L suena Y. La M suena M. La N suena N. La Ñ suena Ñ. La O suena O. La P suena P. La Q suena Q. La R suena R. La S suena S. La T suena T. La U suena U. La V suena U. W suena U. La X suena S. La Y suena Y. La Z suena S. Chao amigos, nos vemos en el próximo video de Antonella Kids. Para ver más videos de Antonella Kids, no olvides suscribirte a nuestro canal y activar la campanita de notificaciones para ver más videos de Antonella Kids. Chao, bye bye, los quiero mucho. ¡Mua, mua!